Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, ntej no los tsis tau thaij nyuj rau nej saib li. Kuv coj nej mus saib ib tug nyuj ntawm no na, yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg thiab na. Saib nej puas nyiam na, yog tias nyiam leej twg nyiam nyuj kub caws no los nug tau na, tus ntawm no zoo nkauj kiag li thiab. Tam sim no coj los tu tau muaj ib nyuag hli ntau no xwb, zoo nkauj kiag lawm tsis tau sib nraus kiag na tus no na. Yog nyuj nrog maum xwb na, pom cab pem tshav los xwb tseem zoo nkauj tas zog thiab na, kub zoo tas zog li qhov nej pom no na. Kub cuab xis tas zog, leej twg nyiam los cov nqi pheej pheej yig xwb na. Laj da ntawm 17 18 ntawd xwb ces laib xwb na tus no na. Leej twg ho tias muab txog 17 18 los hu xov tooj rau kuv xwb tau. Kuv yuav qhia tus nyuj rau nej na. Kuv tus xov tooj yog 9877808 na, 9877808 los yog sau ntawv Facebook rau kuv tau na. Tus no, kuv tus Facebook kuj yog Dwb Kws ib yam kuv tus YouTube no thiab yom. Leej twg nyiam los kuj sau ntawv rau kuv los yog tias hu rau kuv tau. Hu tooj rau tus xov tooj kuv hais ntawd na, 9877808 ntawd kuv yuav qhia tus nyuj rau nej yom. Li hauv pliaj, cus kuv kiag thiab na yom. Li hauv pliaj nyob, li hauv pliaj nyob ze ntawm no li qhov nej pom no na, lub yim hauv pliaj nyob qhov no, nyob siab rawv saum no na. Seej seej xwb, nyuj no seej seej xwb. Yim xwb qwb nyob qab hluav tswb na, tsis nyob qaum hluav tswb na, nyob qab hluav tswb na, yim xwb qwb no. Coj mus saib rau yim nraub qaum, yim nraub qaum los kuj zoo kawg kiag na, nyob ib do ntawm qab ntsos ntawd xwb. Yeej yog phaj nyuj, yog phaj nyuj loj thiab yom, yeej yog phaj nrab lawm thiab na cov phooj ywg sawv daws na, leej twg nyiam los kuj nug tau thiab, yog tias nej nyiam tiag no los sau ntawv rau kuv los yog tias hu rau kuv, kuv mam li muab cab tawm es kom tus tswv muab cab tawm thaij rau nej saib yom. Yeej yog ib tug nyuj loj thiab zoo nkauj kawg kiag li lawm na. Nyuj seej seej xwb na, saib, coj nej mus saib rau thiab seb, nyob hauv dam nkuaj xwb ces tsis pom rau zoo, rau los kuj zoo kawg kiag thiab na. Saib hauv no xwb mas rau yeej zoo kawg kiag li lawm. Nyuj yeej loj siab, duav ntev tsawv ntawm ntawd na. Tus no tam sim no lub tso xwb kab tias 1 mev 76 los lub tso, 1 mev 76 ntawd lub tso nyuj tseem yuag xwb. Ho qhov ntev tawm ntawm no tej zaum yog 86 los yog tias li ntawd ntag na, 86 na, 86 los yog 88 lawm na. Rau qhov tsis muaj maj mev ces thej tsis laib, 86 los 88 ntawd. Qhov siab tej zaum yog 1 mev, tam sim no yog ntshe 1 mev 18 na, 17, 1 mev 17, 1 mev 18 ntawd. Ces yeej yog phaj nyuj nrab lawm thiab, yog koj pub puv los thiab loj txaus ces yeej yuav tsum yog phaj nrab lawm, zoo ntau thiab. Qhov siab tej zaum yeej yog 1 mev 20 lawm, yog koj pub kom nws loj txaus yom. Yog tias pub qhov nws ntev txaus tej yeej yog 90 na qhov ntev na. Yog tus twg nyiam thiab no los sim hu xooj rau kuv ntawd tau. Ntev no tsis tau tso nyuj rau nej saib li lawm vim tias phav ntawv no lawm thiab ces tsis khoom mus thaij nyuj thiab ho ua hauj lwm thiab ces tsis khoom mus li. Muaj liaj muaj teb ntau tsav ntau yam thiab ces mus liaj teb thiab lauj, ces tsis khoom thaij rau nej saib lawm. Tej uas nej coob leej coob tus kuj tos tos hais tias yam cas tsis pom kuv thaij nyuj rau nej saib. Ces hnub no rov qab tuaj thaij ib tug me nyuam nyuj ntawd rau nej saib na. Zoo nkauj kiag li no cov phooj ywg na. Yog twg nyiam los sim hu tooj rau kuv tau na. Tshuav ib tug thiab ces coj nej mus saib ib tug txuas ntxiv ntawd thiab na yom. Siab ntev thiab kuv yuav thaij rau nej saib thiab yom. Tus ntawm no thiab na, tus ntawm no yog ib tug zoo kiag thiab. Kub cov xis tas zog li. Tus no kub tseem zoo tshaj, zoo zog tus uas tas lawm thiab, tus no kub tseem cuab xis tas zog thiab. Me nyuam nyuj thiab, qhov cab ntawm tshav los thiab na. Coj los pub tau ib nyuag hli ntau no xwb thiab zoo nkauj tas zog li na. Saib li. Ub, kub cuab xis tiag tus no. Twg twg nyiam los kuj sim nug kuv tau thiab na. Thaj tsam 17 18 lawv yeej laib yam kuv hais ntawd xwb thiab. Tus no lub yim nyob nraub qaum los kuj nyob ze ntawd xwb thiab yom. Yim nraub qaum nyob ze ntawm no li qhov nej pom no na. Yim nraub qaum nyob ib do ntawm duav no thiab, cov tw los kuj Zoo nkauj tas zog li na. Kwv tw zoo nkauj tas zog li. Kwv tw zoo nkauj tas zog thiab na cov phooj ywg na, cov tswv no tsis tshua nyiam nyuj na. Ces saib quav pawg lug li no xwb twb tsis kaum quav. Ok. Zoo nkauj tas zog na, tus nyiam los kuj sau ntawv rau kuv tau na, yog pheej nyob siab tshua li no, zoo nkauj tas zog li no na. Yog pheej nyob siab li qhov pom no na cov phooj ywg na. Yim xwb qwb los nyob kiag ntawm qab hlua tswb ntawm no thiab, tsis yog nyob qaum hlua tswb, nyob qab hlua tswb thiab, nyob ze tas zog li yim xwb qwb na. Zoo nkauj tas zog li lawm na. Lawv mus saib seb rau seb puas yuav zoo npaum cas thiab. Ub, tus no rau zoo tas zog li na, rau luv tas zog na. Los kaw li no xwb los rau luv luv li qhov nej pom no. Los qeej los hauv nkuaj no xwb thiab yom. Phooj ywg, zoo nkauj tas zog li lawm. Hais tias coj los pub tas yog nyob rau yus tes no tam sim no txog thaum 30 ntshe yuav nrau txaus siab hlo lawm thiab ntag na. Ntawd sawv daws tus twg nyiam los kuj nug tau thiab na cov phooj ywg na, nyuj zoo nkauj thiab tas zog li. Nug hu tooj rau kuv, kuv mam li nug rau nej na. Cov no ces kuv los kuv yeej nyiam kiag kiag li na. Ua tsaug ntau na, yog tias nej tus twg nyiam los hu rau kuv, kuv mam rov qab tuaj thaij rau nej saib dua, mas kom tus tswv muab cab tawm rau nej saib dua na. No kuv taug kev ces kuv pom kuv mam muab thaij xwb, tiam sis tus thaj tsam tus nqi ces yeej yog li ntawd lawm, li kuv hais li ntawd, kuv xa 18 lab ntej yeej tsum laib xwb na. Ua tsaug ntau yog, ua tsaug ntau sawv daws, kuv phooj ywg sawv daws na, ua tsaug ntau na.